Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Jun 2018, añí Nur Habu Alom. Ónorare Rohingya Mukor TVr analyze program, kissú Rohingyar Mukor TVttí Rohingyar mukor hotá kissú hoiyúm, ar Mogor, Bormar mukor hotá kissú hoiyúm. Kiyá ibá Mukor TV, ibá mukottí aiyé de endilla hoón. Te Bormar mukottí hondilla hoiyé de, híyan hoiyúm de re, VOA tí aziya Burmese televisionor haliyalota cisiyan gurer, zibá niki Bormar mazé zaiyóre VOA reporter report loiyé de re, hítara agolota Rohingya de Mog ar giya de asé Hindu, Musolman bonot no accíl de ekkán wokto guzora ógil goi. Cisiyanor mazé tara ya eke eke tinbar hóbor loi faijjé en hoór. Tóile bicí zaga bo zaga zaiyóre zeçé zeçé Bormar hókumotottí zorurot asé, ze zaga ze zagar mazé ziyánot ziyánot Bormar hókumotor nukta, point baribó de héndilla zaga ókkol asé, zaga hínot hínot zai zaiyóre VOA reporter baade aró oinno zedún reporter ókkol asé, iín bekkíno zaga hínot hínot zaiyóre report loiyé. Lekin éçe bútore kissú gorbor, héçe bútore kissú no, dal mein kuch kala hai, lekin baki dal hi pura kala hai. En hoóde hodún hotá, hoóde kissú hotár bútore, hóboror bútore feñs, hoóde no, guñça zodi hóbor feñs óile beci bedicá. Hétolla bóliyoré Rohingyalla honó ekkán faida ófan gorí cisiyan no tulé, sáfi goríyoré Bormar hókumotor ziyót ziyót faida ó, héndilla héndilla hotá hoibálla bóliyoré zaga yíanor mazé de asé. VOA reportere hotá ki hoór, hoóde añára zaga yíanor mazé ailám. Cisin age Britice goittó de cisin. Britice dec ekkán loi felaibálla bóliyoré duizon fóñti añáre de, kintu ekzonoré síra gorí faille uggúa thiañ dito. Monga zobanor mazé duizon hoóde fóñti añáre, Britice bóle doóñr gasár agat uçíyoré saitó, doóñr gasár agat uçíyoré saiyóre baade hoóde untí duizon añáre de deikkó na, hoóde ekzon hoóde bazarot zadde duizon, kintu ekzon 1 gónta baade aibó, ar ekzon hoóde 1 gónta age aibó. Síra gorí faille tor 1 thiañ. Bazarot zaiyóre taráre kusuk gólai di uitale uitale fóñti no añçibálla kucíc goráton 1 thiañ beton óito. Yíaiyó aziya VOA reportere cisi ba cúru goijjé. Toi hoóde aziya zaga yíanor mazé tinbar report loidde, Mongdu, Busidong, Rasidong, zeçé zeçé loiyé eriya zaga daháiye onora WhatsApp or mazé Borma hotá loiyóre bedai bazu gati beçi goiye hóbor ekkán hoóde, yían bicí gúredde, cisi yíanor hotá. Tóile hoóde bout deri fán, eçé hoóde milonot nái de manúic iín miler ne no miler, manúic iínor ba hálot hoddúr óiye céen hoiyóre, yían ekkána goríyoré hóbor sai. Aiccé, aiyóre foila cúrut mazé sek ókkol saiyé, sekot mazé dekédde Musolmanoré de asé, sairkél loiyóre Musolmanottí sairkélottí lami za forer, Moge eskutar solaiyóre duñri zargói. Musolman sairkélottí lami zai farer, lami za forer. Mane, lenga dañtur beggín. Lekin Moge eskutar loiyóre, dabbaf loiyóre solai zargói muúnti honó hotá nái. Musolmanottí dui cakka ola théng gari asé de, híin loi lami za forer. Yían eke eke dui gáñthir muúnti, diyan sekor muúnti saiyé de, diniyan sekor muúnti yían aññí bidiyó diyum, bidiyó yían eçé raikkí di bidiyó diyum. Tóile diyan sekor muúnti, diniyanor mazé ekki point, ekki hotá. Ab híyar baade zaiyóre uggúa ukil, uggúa ukil, U Ong Cho U hoóde hítar uggúa Ong Cho U ne Moin Cho U ze uggúa U riya, hé moigga híte de asé, main town ot mazé, Mondur mazé, school or mazé fonnáye foraito, hé moigga híte hoóde, híte uggúa ukil, tattú taratari ze honó uggúa reporter aile, héçiyar saiseri ókkol zará asé, reporter ore fodda hoinna zará asé, agottí taré report luwa beci issá, moigga ítare. Tóile luwa bade kiyólla te ekka ukil buli hoiyóre, boddiyóre soóidi zaigói fare, murhai gore, cúkuriya gori, soóidi zaigói fare, étalla buliyóre, te ki hoódde yián fúnico, te hoódde, añárar Thai Rongsa ziín asé, Mog bole Thai Rongsa ziín asé, e Thai Rongsa hín aziya hoóde 1942 ot lóti. Te tongkura lesen kut óite 1942 óite dóriyoré 2018 fán. Eçé bútore añárar Mog ókkol asé de híine honódin sóiyi niyai bisar no fa. Keén lager yá? Yá lager keén? 1942 ot lóti aziya takriban 2018 fán. 78 bosór, 80 bosór foijjonto hoóde Mongdu Busidongor mazé ziín bóle Mog asé, Iíne honó ekkán niyai hoódde, niyai bisar hoódde sisiyan no fa, bana hoódde, itarar koum ar uggúa oinno koum asé de, iínor giya nam no lor, nam no dórer, boro ducmon Mongdur mazé ite. Tóile híte hoódde, hoódde añára uda, tarár oikká noikká kengori kengori ore zaga inor mazé de asé Tairong, Mog Tairong sókkol, hoódde añára tarár hotá, tarár tole tole hoódde tái tái, tarár hosori fiçot loi loi ore hoódde añára eçé solidde zaga iyanor mazé. Añára aijja 60-70 bosór fán bisar no fai zaga iyanor mazé. Mani tuáñra honó kiyé zodi bisar gorai di faille, Rohingya in durai di faille, inti Rohingya Rohingya awaz de din durai di faille, iyan bisare hoito saá diri. Kiyólla, sisi añára aijja abbare Kukugri hoódde ziba niki 88-or hortalor, 88-or Sillailongor de asé, doóñr ziba asé, híbaye aziya hotá iyanore beci standard gori duiye. Rohingya age zaibolla buli ore nosib kuler. Rohingya fice zadde no, Rohingya age zadde. Arekkán clip lamaiyum, iyanor mazé aziya hoódde, ibatti iyanor mazé hoiyum. Kukugri hoódde ite Irawadittu clip arekkán WhatsApp-e duñredde, clip iyanor mazé hoór, dicár gori ore. Unicode kengori óiye, ISO kengori óiye, in huruf hondilla itara kengori goijje hoódde sisi iyanore, dhoón maincé dóille ken. Tóile ite uggúa céni, ite uggúa mastor, ite uggúa de asé ukil, ite hoódde sisi iyanore tuáñra follow goró, ite hoódde moijjé iye, hoódde añára 42 bosór, 42 óite cúru gorí, 2018 fán, añára hoódde totally honódin bisar no fai, Mogor oikká noikká kengori sola foré, añárattu musolman ókkolor en hoór. Yar baade, híyantu hoddúr zaiyóre, ar uggúa cói zar musolman uggúa to fusár goijjé, to hoódde tui ki, tui ken? Tuáñra eçé cántit asó né? Hoódde ehón to eçé Mog loi musolman loi añára cói zar mazé turamura milonot así, hom se hom becar hom. Hoódde oinno oinno townor gíne de oinno gangor gíne hotá añára hoi no fari. Hoódde añárar e farar mazé ziín asé cói zar mazé añára turamura hoódde mil así. Hítar boitte híte hoi diye hom se hom niyai hotá gán óile hoiye. Uite uggúa céni hoódde ukil hoódde ite fonná foijjé de gadáiye e hoór hotá uzu gorí hoi no fare oinno koumor fire ore tuli dibálla buli. Kiyá fosator baha óiye de manúic iín. Fosator cúru óiye de manúic iín. Te híyantu zaiyóre Hindu mora. Hindu mora, ziba niki Hindu morar hoódde, eçe ar uggúa Hindu uggúatte ar hoddúr zaiyóre Hindu uggúatte report loiye. Híte yó ki hoiye yián fúniso. Hindu ókkolore beci maijje doijje de yián de zana asé. Hindu ókkolore maijje doijje hoór yar baade bole ehóno kissú musolman asé de, Hindu ite hoódde. Ehóno kissú hoódde musolman asé de, ítara hoódde tuáñrare mariyum doriyum, tuáñralla buli añáratte endilla gorá foré, endilla gorá foré, endilla hoódde hosúr boni giyé, añára tuáñrare maijjí buli hoi, ya tuáñra nilile maijjum, doijjum, endilla hoór, hoódde aró kissú gomó asé. Ite hoódde ken, hoódde kissú kissú loi añárar loi mil asé, ar kissú kissú hoódde bar mikká tar mikká gile, hítarar loi hoódde añárar loi ki? Tuáñralla buli hoódde añárattu beci duk fa forer, tuáñralla buli añárattu hókumote hoódde añárare beci mung gorer, añára dei no farer, tuáñrare maijjí buli hoiyóre, lekin tuáñrare maijjí de yián, tuáñra yián erile hoódde ekkuare fúrai félai, en hoódde, hoódde manúic beci asé añárar en hoór. Hindur ziba niki report loiye, ibáye. Toi VOA reporter hoódde, e zaga yiánor mazé hókumote noni milamil óiye, en hoitó saádde ói, óiye, ór, beci, mane kaida kanun boiyer, manúic milamisi ór, en hoitó saádde, lekin eçé endilla hono aijjó situation toiyar no, híbaye Lapugong sekengot zaiyóre Rohingya kissú asé, híinore yó zaiyóre saiyé, Rohingya gínore fahara diyóre gañthir mazé golai diyé, situation kengori cánti óibo, yián híbaye de asé, akérottú hotá yián fúraibar somot de, cíng goríyore atikká mo gowa, giya noni, gugu ya awaz diye fán goríyore Borma hotár matáttu uggúa cíng hoó de, atikká. Cíng goríyore atikká mo juab di félaiye, híbar hotá yiánottú buzá zadde, zaga yiánor mazé hoódde aijjó tái fare de héndilla situation toiyar no, mane hálot aijjó toiyar no, insán tái fare de héndilla. Ziín asé híin manúic zodi rakkóc ói giyé de óile ar bad baki insán asé de híin tái no fare. Kiyá? Aibó de híin insán. E asé de híin zodi rakkóc óile, rakkóc óile insán bosobas gorí faribó na, hámaka rakkóc e dhika gorí félai faribó insánore zaga dite. Ar rakkóc beci hom songkya óit fare. Rakkóc hoó de híin beci manúic no, rakkóc beci hom songkya. Étolla Mog beci hom zaga yiánor mazé. 2% Mog, duwa tinna Mog. Híine hédun goródde diya. Kiyá dekódde hotá onora video mazé, yar baade baiththá mikká Borma hotá dubile uggúa video tuliyum, video mazé diyum. Tóile Rohingyattu saikel, thengari ziín asé, híin loiyóre háñçi za forer sorkaror monti, theli theliyóre, Moge de asé dabbaf loiyóre, scooter loiyóre duñr di farer, hono bazar no forer. Tóile zaga yiánor mazé gom gorí cánti óiye de no ki? Cánti, gom gorí cánti óiye de no ki? Incállah, ín uddá background or mazé de asé, ficottú cúndor gorí dahái farifán. Ki zadde, ki no zadde, ki óiye de, ki no óiye de, yián engorí icára gorí gorí dahái failla bóliyore, añí zoldittú zoldi Ruáingar hédmotor mazé, Ruáingalla bóliyore, añí nize uggúa Ruáinga, añí nize añár nizolla gorí de, kiyór bálai óibo de héen no, onora yó zodi fúniyore zodi bálai ódde óile, kessú dua goríba, ósiba. Hámaka, kessú dua goríba. Ar uggúa Ruáingare foóñsai diba, ar uggúa Ruáingare foóñsai don mani óilde WhatsApp ot dhali don, ho. WhatsApp ot dhali dile ar uggúa Ruáingaye fade no. Ar uggúa Ruáingattú musibot to, musibot de. MB sára manúic beci, ikkine ikkine 100 200 MB loi soledde. Ar héndilla manúic uggúare tuñí ettór kilip uggúa dhali diyo, hítar kiyamot lami zargói, hítare diyo, mottor lami zargói, mottor tar kiyamot háiyore boi di. Etolla tare kiyamotot no félai, eddur link gán share goró, zatte MB asé, íte share gorí ar golibo, yián óilde buddír ham. Hár ottór mazé koumor faida goríbolla zodi nizor zator faida, nizor imanor faida, nizor imani torika tolsola loiyóre zodi tuñí mumikká zodde óile Allaye tuáñre kiyamotor maçor mazé insán, honó insanore no dibo de, ajor azim héndilla tuáñre dibo. Mogor tuáñtte héndilla ham goríyore duniya yiánottu za foribo. Kiyá? Héndilla ham gorónor mazé Allaye héndilla hadiya ókkol de de, héndilla cis ókkol de de, dibo buli Allaye hoiyé zaga bar zaga. Allaye hoiyé de hé mozin zodi goríle dibo, dibo incállah hámaka. Ar hás goríyore dua goró, ziba Urdugan Turkiya ze raza uáye Ruáingallai bou zamai duní zone beci kucíc goijjé, Allaye rahmot gorók, Allaye tarare zitai douk, yiáne beci behétor, beci kucíc, beci behétor. Toi bekkúne dua goró. Aijja de no giya no óibo. Aijja ete fura zaibo goi hámaka, Allaye saile fare. Allaye ekka bec gorí dua goró, incállah. Raitiba furaile tarar hamó fura zaibo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.